Quwetê şûrê Xwedê. Şûrê Xwedê, quwetê şûrê Xwedê. Yanî di şûrê Xwedê de quwet heye. Di şûrê Xwedê de hêz heye. Şûrê Xwedê ne heyla şûr e. Ne wekî şûrê me ye. Ne wekî şûrê siyasîno ye. Ne wekî şûrê tu ser televîzyonê dibîsî ye. Ne wekî şûrê ulemao ye. Şûrê Xwedê muxtelef e, kullî ye. Şûrê Xwedê tê de quwet heye û tê de tesîr heye. Ji ber wê ji destpêkê tekwîn de wextê Xwedê erd û ezman çêkir, Xwedê di tekwîn yek de ayet sisê dibêje Weqal Allah, Xwedê got liyekun nûr fekane nûr. Xwedê di peyvekê re di şûrikê de hîn rûnahî tine bî, dinya gî zulmetî bî, gî şevreşî bî. Di tekwîn de dibêje Xwedê got mila bibe rûnahî, bî rûnahî. Ji ber wê wextê şûr ji hundir Xwedê derket, quwet derket, hêz derket, di şûrekê re gi tişt çêbû. Got mila bibe rûnahî, bî rûnahî. Dizane? Ji ber wê quwetê û tesîrê şûrê Xwedê ji mêjî me mastir e. Wextê tu li ezmên dinêrê tu dibêjê wow ev çi ye? Te bi çi ezametê çêkiriye? Te bi çi quwet te çêkiriye? Ji ber wê şûrê Xwedê quwet tê de heye, tesîr tê de heye. Ji ber wê her carê got weqalallah şûrê gindi boş venegerî cî xwe girt. Ne carekê got weqalallah yanî Xwedê got vê gotina derket û vê gotin li boşiyê çî. Şexsek hebî çêre dikê mumkin te ewel car pê dibîsê û mumkin eva carê sediye tu pê dibîsê. Bes ez îtîqad nakim te ewel car pê dibîsê. Kesek hebî navî xwe Mûse bî. Mûse. Di peymanê kevn de di Ehdil Qedîm de çêr vê kesî dikê Mûse. Di Xirûc de di Xirûc 33 de Mûse şebê Îsraîl qiyade dikir. Mûse şexsek wekî min û te bî. Mûse melaîke bî, Mûse ne melaîke bî. Mûse însan bî wekî min û te bî. Ji ber wê wextê Mûse, Mûse şebî Xwedê qiyade dikir û Xwedê vê sulta teslîm gên dikirê. Ew Xwedê vê mesûliyeta teslîm Mûse kir. Mûse di Xurûc 33 de ayet de û sê dibêje, Mûse dibêje, Fel'an în kuntu qed wecedtu ni'meten fî eyneyke fe'ellimnî terîqek heta A'rufek lîked ecid ni'me fî eyneyke. Berî Mûse mesûliyetê xwe dest pê bike, berî Mûse xizmetî xwe dest pê bike, li dilî Mûse binirin çi li mêkirinê li mê dike. Li mêkirinekê li mê dike tewadu di li mêkirinê Mûse de heye û şexsekî dixwaze bielime. Şexsekî dixwaze bielime. El-an heger gi min ni'met di çavê te de dî ya Reb, ellimnî terîqek, li ber min bielmîn. Xêr e tu ki li ber min bielmînî ji ber wê ez însan im, ez gunehkar im, ez vî te hindam e. Mûsa îtîraf dike li pişê Xwedê, heger gi tu li ber min neelmînê, xizmetê min gîj bû şê re û ez nikanim vê milet qiyode kim gi tu li ber min neelmînê. Paşê heta. E'rife, heta te nas ke. Mûsa fehm kiribî, heger gi tu li ber min neelmînê, gi tu çavê min venekî, ez nikanim te nas kim. Mûsa tesîr bî ji hêbetê Xwedê. Dibêje wextê Mûsa piştî çel rowî ji çê do ket, dibêje Mûsa nizanî, bes wextê şebê Îsraîl û Harûn li Mûsa nirî, Cildî Mûsa dilemay. Ne make up tê do biyo, ew ne make up e. No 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 no, tu zanê? Rûnahiyê Xwedê, qedesetê Xwedê, hudûrî Xwedê li ser çavê Mûsa bî. Netîce çi? Netîce bêle dike Mûsa ji ku derê tê? Mûsa ji cîkî tê hêbet û hudûr bi xwe raniye. Ji ber wê wextê dibêje miletî Îsraîl dî şîn do revîn. Hev Mûsa bî ê di nav we do. Ê we bi ser do dikir pit pit, ê we intezam û hev nefs û ê Mûsa ya. Bes no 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 no. Muha vê corê Mûsa. Mûsa bi terîqok ecîb û xerîb otiye. Dibêje wexafu min. Jê revîn manê çi? Li enî rûçkî Mûsa rûnahî tê de bî. Tu zanê? Rûnahiyê Xwedê ekisî ser Mûsa. Hudûrî Xwedê ekisî ser Mûsa. Mû hudûrî Xwedê yanê bi luxetê amiyê bi luxetê kirin pê do vedo. Pê do vedo di hudûr de pê do vedo di pîrozbînê de pê do vedo. Ji ber wê wextê hatin telemî telemîzêkên te Harûn şebaba îçkî ecîb di Mûsa de dî. Ayet. S. Eqreb şexs jê, Harûn. Eqreb kesik ji Mûsa de hebî navî xwe Harûn bî. Dibêje fenezere Harûn we cemî benî Îsraîl Mûsa we îz cild wecihî yelma fexafû en yexteribû îleyhî. Xêr e? Ayet 31. Fedeahû Mûsa. Werin şebab werin metirsin. Werin werin werin. Fereca îleyhî Harûn we cemî ru'esa fîl cema'a fekellemehû Mûsa we ba'de zalik iqterebe cemî benî Îsraîl feawsahum bi kul ma tekelleme bihi er-Rebb. مع موسى في جبل سيناء. يعني كتاب مقدس ما خبر دي خدي بإنسان ردين دك. واو الو همرنا وصايا العشرة كيدون موسى وصايا عشرة كيدون موسى واو يعني خدي بموسى ردين كر موسى إنسان بي نه ملائكة بي اجبر وي خدي كونه بحر كس كي جما ردين كهرو سروي تش چتن تنايا وقتی خدي بخوزه تش سر خدي چتن تنايا اجبر وي شوره خدي هست تدو هيا اجبر وي شوره خدي قوت تدو هيا اجبر وي اشخاص تين كنيسه اشخاص تين كنيسه ایمان دکن دعم دن تل مزید بن و تین کنیسه هین کتابه کسی ویروتنه اشخاص تین کنیسه دوام دکن دو سال و سه سال و چهار سال و ایمان کرنه و عم دینه بس این کتاب مقدس لماله گندیو تنه او کتاب مقدس لماله گندیو هیا بس بی دبوس تا توز لسر گندیه اش بر شور خود هست دایه شور خود قوت دایه خدمتکار لکنیسه کوم دبند اجتماع سال دو کتابه گندیو نب گندیو را فرقه تسبیح کوم دبه کتابه نیوی فریق ویروتنه فرقه شبیبه فرقه میدیا هر کس نیوی فریق کتاب ویروتنه اگر باورمند مؤمن و شوره خوده اگر که استخدام نکرد نکنه. اجبر و هیز و قوت ندهندر تا دویا دهندر شوره خوده دویا. وکی موسی هر کی شوره خوده و تنزیک به و قوت و و هیبت اکل تبع عکسه.